Hastini Montri Okrani Khorang Dagimung Marmani Yagulo baiTiprajwk Tiripura Siklino Bas Malkhung Bisingo Molestation Khlainaino Siklino Khlaikha Crime Branch Binimung Sukumar Bonik Tongthai Bishalgorni Chondronagar Amsayo Sangrong Salo Notisa Zakha Bono Bishalgor Torbarnago Kwrak Shal Horo Bas Malkhung Bisingo Tiripura Siklino Saisung Nogoi Romfrenani Chaitongmani Bas Malkhungo Tongnaite Khoroksa Passengers Abubai Belai Kirima Zawai Nongni Borokno Phone Khlaio Shahrmani O Sikli baiTiprajwk Bishalgor bus stano thangoi o Siklino samung sitra Khlainaino ni yakni thangoi tubukha amseni lukorok abni agla Siklino thlangjaka Bisramganj sakhamnago o patimungno tino Bisramganj amseyo lama Khlaikha amseni lukorok abaigino kisa songmalkhungno kasumani yagulo subai sukrop khlaijakmani koksho samung baiTiprajwk amseyo tongkhasang thangoi naroknani bagai Bisramganj amseyo thepajaka 163 section Patimungna te Kwrak Shaktharmungna harani bagai police no Dagimung Romani Hastini Montri Okra Professor Dr. Manik Shaha Abni aglo Patimungna te Chaitongnaito Mungo Ongkhormani Crime Branch Chaitongnaito Mani Yaglo Khoroksa Borokno Shinoi Manka Crime Branch Abni aglo Strangshal Horo Tiripura Siklino Bas Malkhung Bisingo Molestation Khlainaino Siklino Khlaikha Crime Branch te Bishalgor Thanani Police Binimung Sukumar Bonik Tongthai Bishalgorni Chondronagar Amsayo Sangrong Salo Notisa Zakha Bono Bishalgor Torbarnago Fiaba bas malkhungni driver te assistant nobo Khlainaino nangai hene shamung tisaka amseni lukorok khoroksa khorongni borokni bagai te kisa honkelo hasre ganangai kotor party khamo abro te salani kok korei Bishalgor Chini Khorang